Ɛelyan Muḥend Uɛmer d yiwen umeɣras neɣ ccahid i yefkan idammen-is akken ad d-teḥyu tmurt n Lezzayer u ad tawi timunent-ines. D ameɣras iwumi rran tajmilt ass n ssebt 4 yennayer 2014 deg usalay umezruy neɣ le musée n Medduḥa di temdint n Tizi Wezzu, ilmend n 56 iseggasen aya ideg yeɣli gar waṭas n watmaten-is di Wad Qṣari neɣ At Yeḥya Musa, ass n 6 di yennayer 1959. Tajmilt-agi d tagnit i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen ar tama n twacult tagrawlit, d tin n taddart-is, taddart Iḥiṭusen, tɣiwant n Buzgan neɣ Lɛerc At Yeǧǧar. Tajmilt-agi tebda s usɛeddi n yiwen usaru i d-yewwin ɣef yiwet n tmenɣiwt tameqqrant i d-yellan i Wad Qṣari, ideg ɣlin kter n 360 imanaɣen imsebblen d imezdaɣ seddaw n rrṣaṣ d lbumbat s rruplanat n Fransa. Tamenɣiwt-agi tameqqrant neɣ la bataille-agi tella-d mbeɛd yiwen unejmuɛ n yemḍebbren igrawliyen ɛlayen. Di tmenɣiwt-agi ideg yeɣli ar tama n 16 n yemdukal-is umeɣras Muḥend Waɛmer Ɛelyan. Anwa i d Muḥend Waɛmer Ɛelyan? Nesteqsa-d sin n wid t-issnen neɣ t-iqerben, ad sen-id-nsel. Ɛelyan Muḥend Waɛmer, fell-as yeɛfu Rebbi, mnadi yid-s i Wlad Tebban, ijebbel Megres dans les Aurès, c'est là où il a eu. C'est une compagnie i tteddun en Tunisie bac ad d-awin l'armement. Alors que tiḥal récupérer l'armement, et bien, neqqel mnadi yid-sen, ddan yid-neɣ, on a franchi les Aurès, Fumtub, Bouamama, Oum el Bouaghi. C'est un garçon élégant, d'une taille à peu près 1m72. Il avait comme casquette une casquette de chasse alpin. J'ai gardé un très beau souvenir de sa physionomie. Il avait l'air d'une combativité remarquable. Fell-as yeɛfu Rebbi, akken yečča, akken yettqeṣṣir, yettqeṣṣir, il est ouvert, un moral de fer. D'ailleurs, il y avait une compagnie de Rechnank Bouzguane, yella, nekkni la compagnie-nneɣ, newwi-d leslaḥ, nerna leslaḥ, nutni sɛan leslaḥ, c'est une occasion, ils ont profité, ddan yid-neɣ ami Tébessa, i Tébessa. Xdem l'armée française, ad iṣuṭi syagi ad iṣbeḥ deg winnat. Ulaḥedd lḥaǧa ɣer leqfaza neɣ winnat, ulaḥedd wi s-izemren akk, ternu yesɛa rruḥ lwaṭaniya d leɛǧeb. Yesɛedda l'armée-ines, il est né en 31. Yekcem l'armée française en 51, yeffeɣ-d di 53. 55, rran-d fell-as. Mi déclarin l'armée française bac ad iruḥ ar dinna. Yeffeɣ ar wedrar. Wedrar. Yexdem d acu i yexdem dagi, yeqqel en 57 iruḥ ar Tunes, yewwi lǧunud yid-sen, yeqqel-d, yensa yiwen yiḍ deg uxxam-nneɣ. Yewweḍ, asmi tekker la bataille-agi, la grande bataille-agi, kkren deg At Yeḥya Musa, yewweḍ leɛfu Rebbi, din i yewweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d yiwet yelli-s, c'est un handicapé, d taɛibant, même ur tettwali ara même pas. I tmeṭṭut-is mazal-itt? Tameṭṭut-is mazal-itt d lḥey, ternu même tameṭṭut-is, il a perdu deux frères di Satarnu daɣen, d lmujahidin. Di tlemmast n Satarnu, lɛelma i ten-fiziyen. Lmuhim, tamurt n Lezzayer terra-yas leḥq-is, lḥemdulillah, ma Rebbi, ur tufiḍ d acu, Lezzayer ur teǧǧa ara arraw-is ccuhada-ines neɣ arraw-nsen ur n-teǧǧa ara, neḥmed Sidi Rebbi ad t-neckeṛ. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tajmilt-agi d tagnit diɣen n tugwa neɣ les témoignages ɣef umeɣras Muḥend Waɛmer Ɛelyan d wiyaḍ nniḍen, u tfuk s tikci n tirezfin neɣ les cadeaux i twacult-is, imi d-yeǧǧa tameṭṭut-is akked yelli-s d tameɛdurt. Taddart Iḥiṭusen tefka-d azal n 19 imeɣrasen i tagrawla n tmurt n Lezzayer. Terra-yasen tajmilt melmi kan, u tebna-yasen yiwet n tqerrabt i tlemmast n taddart. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.